Din sheeje kpiŋ, sheeje zuliya, sheeje zaa. N bɔna mi na ni n-di yɛla. Yihimi a suhi ka chɛ haifa. Fara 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 nyɛla bimbiɛɣu. Yɛla zaa chani dɛdɛ maa, arizichi m-beni. Fara zuɣu pun chilim ninvuɣ maŋa leei ninvuɣ yoya. Sinii maa ka n yɛn pa tuɣi maa, fara zuɣu, 3 and 4. Teemi kolekole ni daa mali arizichi ni o fa bipuɣimbil la. Ma ti daa pun nya o ni lo nabiɛri shɛŋa zaa, ka yɛla na do gbunni tuɣiri na. Kolekole daa bɔrila duŋ ni o biri Rujihan mini o bipuɣimbil ŋɔ sunsuuni, din yɛn chɛ ka o nya bipuɣimbila maa. Di yi puhigila a zuɣu ni, dini n-di binkpɛma gara. Di zuɣu o daa kula Rujihan ba, ka sokam tɛhiri ni bipuɣimbila ŋɔ tuma ni. Ti mi ni daa kpɛna ward maa, Haifa kɔŋko n-daa ʒi m-ba maa sani. Ka di lan nyɛla Haifa ŋun poison ba maa bee ŋɔ ni. Yɛla mi a dɔkta so n-daa kpɛna nti zaŋ ti ti ma, ka n ti m ba m mi daa yɛliya ka zaŋ kɔntɛna maa ti dɔkta maa ni o nya m bi niŋ m ba binshɛɣu. Di daa birila duŋ din saɣi duŋ Rujihan mini o paɣa maa sunsuuni. Ni ka a yiɣisiri zuɣu, a ti lahi wuhi ma maa mini dɔkta so ŋun tumdi a tuma maa, bɛ pala ŋun yɛn chɛ a tarili. Amaa ashili daa yina wuhi ni kolekole tuma ni, ka di daa kpe pirinsi nuu ni, ka di tolli hali ka kolekole yili kpɛrilana nti nyɛ Zimbo ŋun nyɛ pirin kpɛm ŋɔ, ka yɛla lahi mili. Ka kpe n-nyɛ the right place n-tu ni a zaŋ lala case. What? Yulimi sinii maa fara zuɣu 3 and 4 Tabilim 1 and 2 la gba pahi a ni nya ka a dii deegi a hankali pariga fara zuɣu 3 and 4 Sinii tulli m-bɔŋɔ di gahinla kpɛrikpɛritiba kamani Rujihan, Zimbo, Kolekole, Ainau ni Afashaani Minista Muazu bɛ zaa be sinii ŋɔ ni fara zuɣu 3 and 4 Sinii ŋɔ be a mi bɛ ni kɔhiri sinii shitɔɣu kam tiŋkpansi la guhim bɛ ya dahidali EC Production mini Simli Films pɔŋ ni fara zuɣu 3 and 4 Di zaɣ bɔbili maa be Zimbo shitɔɣu ŋɔ ni Haji Jumain Sana Taai Base, Zaansuma Production sani Ababu ni Saɣiri Gungɔŋ sani fara zuɣu 3 and 4 Yulimi li deegi a hankali tariga.